Sa sé in bon sizé, sa. Koman nou sava fé pou koz ansanm d'in afèr déza nou tout té fine mèt sou le tapi? In afèr nou vé pa voir. Parske sé zafèr nou vé pa voir la, ébin, nou gingn pi èt ouvèr a sa. Nou fèrm anou, nou kashèt ali, nou mont pa. Nou gingn koz de tout lé zafèr nou koné. Tou lé zour, nou rankont anou, nou koz la pli, le bo tan, tout sa ou fine gagné, tout sa ou la pa gagné, tout le kontantman ou néna, tout le malèr ou néna, tout sa, nou antann sa toultan. Radio Freedom i di anou sa. Mé koman koz d'in afèr ke tout la bann la fine mèt sou le tapi? La poin pèrsone i vé koz de sa. Nou lé pa asé lib pou èkspoz anou a in afèr ke lé an déor de tout sak nou koné. Pétèt nou la tro pèr. Nou la tro pèr révèl anou vréman kosa i spas la. Koi néna, kosa i ariv andan la. Koman i marsh, koman i fonksyone, kisa ou lé vréman. Sé in afèr lé konpliké. Banna i apèl sa koméla la konésans de soi. Bin, ou koné, lé pa fasil, parske kan ou koné pa ou, ou koné pa par kèl bout prann. Mé le fé ke ou koné pa ou la, ébin, ou rès ignoran, ou lé pa dan tout kapasité, koi. Parske ou koné pa kisa ou lé. Donk, le fé ke nou koz ansanm de sé zafèr la, de sé zafèr ke pèrsone i vé pa kozé, nou fors anou in ti pé pou rant dan le sizé. La, sa i devien intérésan parske nou komans voir dé zafèr ke tout la bann i koné, mé tout la bann la fine mèt sou le tapi. Donk la, i di aou, alon voir koi néna andan la, kisa ou lé. Alé pa rogard kisa ou lé devenu, biensir, ou lé devenu in moun, in fanm, in om, tout sak banna la di aou ou lé, sa nou koné. Sak la vi la di anou koman i fo fèr pou devenir kèlkin, ou lé devenu kèlkin. Sé de sa la plipar du tan nou koz. Mé pa sa mi parl moin la. Sa sé in afèr i égzis pa, sa. Sé in afèr nou la invanté, parske nou vé devenir in afèr. Mé mi parl de sak ou lé. Kisa ou lé. Èske ou pé mèt aou dan sèt pozision pou rogard kisa ou lé? Kosa i vé dir sa? I vé dir ke ou abandone tout listoir ke ou koné de sat ou lé pa, de sat ou done laparans ke ou lé. Fo ou abandone aou de tout sa. Parske sa, sé rantré dan lé mœurs de nout sosiété, sa. Laparans. Hein? Nou fé montré kosa banna i vé voir. Mé nou mont pa kosa néna. Parske banna i èm pa. Banna i èm pa la réalité. Donk ou mont sèlman sak banna i vé voir. Parske ou la pèr, si banna lé pa kontan avèk ou, bin, banna va rojèt aou, va mèt aou su le koté. Va dir, i fo pa koz avèk boug la, parske li, li lé tro danzéré. Li fé sort anou de nout zone de konfor. É nout zone de konfor la, lé inportan. Tout lé pti trin-trin, la norm établi ke nou la fé, tout sa la, bin, sa lé inportan pou nout sosiété, pou ke nout sosiété i roul touzour parèy, dan labitid é lé trin-trin. Sa mèm nou vé. É nou la pèr alé déranz sa. É moin mi di, A partir di moman ou déranz sa la, ou la vi dèrièr tousa, tout le mansonz ke néna, tout lé zistoir ke nou rakont anou la, a partir di moman ou la déranz sa in ti pé la, bin, ou koné, ou komans fé la dékouvèrt d'in afèr ke ou atandé pa. Sétadir ke tout sa, tout la kash aou, ou savé pa ke ladan navé la joi de viv. Parske kan ou lé sinsèr la, ou lé téribleman sinsèr avèk ou mèm la. Mi di bien téribleman, in. Kan ou lé konmsa la, la néna dé zafèr i ariv la. Parske sé ou ki provok lé zafèr. Parske ou kashèt pa rien. É tout la bann, de tout fason, zot i pé pa fé otroman ke de voir la réalité. La réalité, lé la. Sé sak ou lé. Ou fé pa mont demoun kosa demoun i vé voir. Ou lé sak ou lé. É kan ou lé konmsa la, bin, ou lé otantik, mon kaf. Ou lé vré. Ou lé pa in moun i manti avèk ou mèm. Ou lé pa in moun i rakont zistoir pou kash lé zafèr. Ou sé in moun otantik, ou lé prézan. Sa vé dir ke ou lé intèg. Ou lé bon. Ou lé pa sélui ki lé dévian. Ou lé réèlman la, prézan avèk tout sak i pas. Ou kashèt pa ou dèrièr rien. É ou voi tout lé zafèr. Sa mèm mi apèl la sinsérité la. Èt vré. Aksèpté d'afronté tout. Koné bann tabou nou néna la, mé bonpé, la pi pèrsone i koz de sa. Tout la bann i vé éskiv sa. Tout la bann i koné lé pa bon, mé tout la bann i di, lès, toush pa, bouz pa. Fé konmsa mèm, toultan. Kontinié konmsa. Donk, la poin pèrsone i koné vréman kosa i vé dir èt téribleman sinsèr. Parske nou lé toultan antrin de kashèt in afèr. Akoz nou fé sa, sé parske nou la pèr. Nou la pèr ke si on dékouv le pot-au-feu, koné le machin la, si in moun i dékouv la vérité la, bin, ou lé foutu. Ou sra oblizé d'abandoné tout lé pti péshé mignon ke ou koné. Parske ou voi le mansonz la, i donn aou in éspès konfor pou èt dedan. Parske ou di, ah, la, je suis en sécurité. Ou lé pa an sékirité, in mèrd ou la. Ou lé dan la pèr. Si ou manti in moun, ou sra dan la pèr, mon kaf. Zamé an sékirité, parske ou nora pèr ke le moun i dékouv ke ou la fé in mansonz. Donk, ou lé toultan antrin d'éséyé d'aranz out mansonz. Sé sa mèm nou fé dan la vi. Nou lé toultan antrin d'aranzé pou ke lé zimaz ke mi donn le moun la, lé touzour parfé, lé touzour bien, épi pèrsone i gingn di in afèr. Donk nou mont sak nou èmré èt, é sak nou èmré èt, sé in fo ke ou lé, ou mont aou in afèr, ou mont lé zafèr ke ou lé pa. É donk, sak ou lé, sé in ilizion. Na poin in réalité dedan. Ou lé antrin manti avèk ou mèm. Donk, mi di, pou koz de sé zafèr la, bin, i fo nou lé déza, nou lé an pé. Nou lé pa antrin batayé avèk out lidé laba é mon lidé isi. Nou lé antrin kozé, nou mèt tout si la tab. Hein ? Nou la pa pèr de mèt tout si la tab. Parske sé sak nou néna pou fé. Mèt tout si la tab. Konmsa nou pé antann anou, nou pé konprann anou. Mé si tout la bann, la pèrsone i mèt zafèr si la tab, tout la bann i rogard midi a sa port, é tout la bann i di sa sé tabou, i fo pa kozé. Ébin, kèl zanr de relasion ou néna donk ? Kèl relasion ou néna ou la ? La méfians, Lipokrizi, rienk sa mèm. Nou fé sanblan. É kan nou fé sanblan, bin, sé zafèr-la, i rant dan nout fason de viv. É nou kroi ke sé konmsa apré. Nou fine abitié avèk, bin, nou di sé normal. I fo mi kashèt, i fo mi défann amoin, i fo pa mi di tout lé zafèr ke banna i doi savoir. Donk, i fo mi, moin néna in zardin sekré. Kèl zardin sekré ou néna ? Le zardin sekré ke ou néna, sé le zardin sekré de tout la bann. Ou pé pa kash aou nilpar. Si ou éséy kashèt dan se ti zardin sekré ke ou apèl ma bulle, ma mézon, ma voitir, mé zanfan, i devien sekré, i devien in afèr pou ou sa. Ou lé tousèl avèk sa. Bin, ou izol aou ladan té. É sé zafèr sekré la, lé pa vré. Sé dé zistoir k'ou rakont aou. Mé koi lé vré ? Sé kan ou rakont pi aou dé zistoir, ou anfèrm pa ou, ou izol pa ou, alor ou lé ansanm, ou lé la, ou gingn koz de tout. Na poin rien i jèn, na poin tabou, na poin rien, tout lé klèr. Akoz nou lé pa klèr konmsa ? Akoz nou néna toultan in afèr pou kashèt lézin lézot ? Koméla i di aou, i yèm aou, oui, i yèm aou, mé a kondision ou fé pa le kouyon, anfin, a kondision ou di pa nou koman i fo ke nou lé. Donk lamour la, nou koné mèm pa kosa i vé dir lamour. Nou yèm a kondision ke néna in afèr, a kondision ke i konvien amoin, lé a mon gou de tout sak mi koné, la zone de konfor ke moin néna la, si ou déranz sa, ah bin, préfèr pa vnir, in. Rès out kaz. É kan nou lé konmsa la, bin, nou dispit. Nou lé pi dakor. Donk, kan nou dispit, kosa nou sava dir ? Bin, nou di de mansonz. Nou di, ou la vi koman moin mi lé zanti. Mé aou lé vilin. Donk, nou rakont anou dé zistoir si nou mèm. Parske tout lé zistoir ke nou rakont anou va rékonfort aou pou di aou viktim. Sé lot laba le méshan. Amoin k'in moun bien. Ou koné bien, rogard le moun konmsa, ou. Sé zamé ou, in. Touzour laba néna in problèm. Laba néna in problèm. Rogard bien, ou va oir. Parske nou lé pa sinsèr avèk nou mèm. Nou rakont anou dé zistoir. Mé si ou lé klèr avèk ou mèm, ou rakont pi dé zistoir. Ou lé pi antrin akiz pèrsone. Parske kan ou akiz demoun laba, néna troi doi, i rovien si ou la. Mé in doi i point laba, mé néna troi la, isi. Donk, kosa ou fé avèk sa ? In ? Ou rogard sa ? Non, ou voi pa le troi doi ou la. Ou voi rienk le doi i point laba la. In ? Donk sé touzour le moun laba lé pa bon. Mé aou, ou rogard pa ou. Ou rogard pa kisa ou lé. Ou voi pa kisa ou lé. Parske kan ou voi kisa ou lé la, bin, ou voi tout sak demoun i vé pa voir. Ou voi tout sak demoun la di aou koman i fo pa ou lé. Vé dir, ou lé pa, i fo pa ou lé égoïs, i fo pa ou lé méshan, i fo pa ou fé zafèr lé pa bon. Donk, tout la bann i domann aou d'èt le moun ke banna i atann. Donk, i atann ke ou lé zanti, ke ou lé zénéré, ke ou yèm. In ? É tout la bann i di, tout la bann fé sa. Apré, pèrsone i fé. Tout la bann i di, tout la bann fé. I fo èt zanti. Mé kisa lé zanti ? Sé pou sa mi di aou, rogard anou avan an promié. Avan dir demoun kosa banna i doi èt, koman banna i doi fèr. Parske le problèm lé pa laba. Laba, laba, laba. Sak demoun i lé la. Problèm lé andan la. Aou mèm le problèm. Mé ou vé mèm pa romarké ou lé le problèm. Parske ou vé zamé montré, rogardé ou mèm kisa ou lé. Sé sa. Voir kisa ou lé, sé inportan sa, té. Parske kan ou la vi lé zafèr la, kan ou la vi ke ou lé konmsa la, bin, ou néna in sèrtin lintélizans, koi. Ou arèt fé kroir aou ke ou lé ékstraordinèr. Sétadir, ou arèt aou de montré sak banna i vé voir. Parske ou lé pa ékstraordinèr in mèrd. Ou lé ordinèr konm tout la bann. É tout la bann néna le mèm problèm. Tout la bann i kashèt le problèm. É tout la bann i di, sé la fot de lot. Parske nou koné pa nou, parske nou vé pa konèt anou. Parske kan nou koné anou, i remèt tout sak nou néna an koz. Tout lé zidé ou lé la, la, lé kroiyans, lé zafèr ou koné, tout sa fine instal aou la, ou lé an zone de konfor la, ou néna lé konklizion k'i fo. Ou di, néna in Bondié va vnir sov amoin. Oh, sa sé mon larzan, é ke si moin néna plis, moin sra kontan ankor. Voilà, tout sa, sa sé dé kroiyans, sa. Ou fine rant ladan ou la. É alor, kosa ou fé ? Bin, ou méfié aou tout lézot. Sé laba le problèm. Amoin, pa de problèm, moin. Amoin, moin néna mon relizion, mon Dié, mon lidé, mon zafèr. Mé laba néna le problèm. Banna i ékout pa moin. Banna i ékout sèlman sak zot i ékout azot. Banna lé pa vré. Donk, nou vé refourg sak nou néna o rès di monn. É dopi konbien d'tan i fé konmsa ? Zénérasion, zénérasion, i pas é i pas. Nou refourg lé zafèr toultan. Nou di nout bann marmay, té, alé légliz, in. Si ou lé pa légliz, sava an anfèr, mon kaf. Donk, tout la bann i répèt toultan le mèm zafèr. Koné koman i lé. Mi anons pa ou in tanpèt, moin, la. Lé konmsa. Mé si ou réaliz sa, la, mi sé pa, in afèr i déblok dan out tèt. Parske ou konpran ke ou lé antrin manti avèk ou mèm, épi ou lé maléré, té. Ou lé toultan dan la krint, dan la pèr, mé moun va vnir kritik aou. Parske ou néna se limaz la, se limaz, sé in afèr sakré, ou vé pa pèrsone i toush sa. Sé sa i fé pèr aou. Ke in moun i vien baskil aou, bouz aou in pé. Donk, i fo ke ou gard out sanfroi dan out limaz. É ou konsolid ali toultan. Amoin na rézon. Sa mèm, mèm ou koné fé. Mé mon noir, kan in moun i koz konmsa la, bin, li lé pèrdi, té. Li lé pèrdi konplètman. Parske li koné pa rien. Parske se rézon ke li donn ali d'avoir la, bin, sa sé de larogans. Parske na poin rien pou instal aou dsi, pou di ou koné. Parske la ou devien in moun arogan, ou devien sélui ki zoué le rol de sélui ki lé parfé, le éro, aou sov demoun la, parske ou koné. Mé ou koné pa rien. Donk ou lé pa la pou sov demoun. Ou lé la pou sov aou, mon kaf. Sov aou déza, apré na oir. Si lé posib pou voir la vi otroman. Sé sèlman kan ou konpran ke le problèm sé ou mèm, ke la out léspri lé an pé. Parske ou rod pi d'moun pou ni aranz aou, pou ni sov aou. Ou aksèp aou kom ou lé. É pé inport kosa le moun i di, ou lé konmsa. Sé ou mèm. É aou, ou lé sinsèr. Ou lé téribleman sinsèr. É kan ou lé sinsèr konmsa, ou na pi de problèm. Parske na pi rien ou kash. Na pi de tabou, na pi rien. Tout lé la, tout lé klèr. Tout lé su la tab. Na poin rien sou la tab. Tout lé la. É kan tout lé la, bin, tout la bann i koné koi néna. Mé kan nou kashèt shakinn dan nout ti zafèr la, nout ti tristès, nout mashin, nout rankine é tousa la, bin, shakinn i sava dan son ti monn. É la, nou koné pi kosa i fo fé lézin avèk lézot. Nou batay. Non, mé mi di, mèt tout su la tab. Konpran ke nou lé tous dan in mèm bato é i fo mèt tout su la tab. Lé oké, lé pa grav si ou la di in mansonz, si ou lé vilin, si ou lé égoïs, tousa, lé pa grav sa. Lé grav si ou kashèt sa, si ou vé pa demoun i voi. Parske kan ou kashèt sa la, bin, poukoi ou fé sa ? Parske ou la pèr. Ou la pèr ou sra pa aksèpté kom le moun modèl ke la bien arivé dan sa vi, li la bien gagn sa vi. Mé ou lé rien. Na poin pèrsone i gagn in afèr, parske na poin rien pou gagné. O kontrèr, tout, i fo nou pèrd. Kan nou sava su la tonb la, i fo nou ariv laba la, i fo ou lé vidé de tout sak ou koné, tout sak ou néna, parske ou pé pa amenn rien. É in moun i kroi li néna in afèr pou amené la. Bin, li lé antrin bèrn ali avèk pintir Corona. Sa mèm, li lé bèrné, li konpran pa, son zié lé boushé. Li voi pa la vi kom i lé. Li voi atravèr tout lé mansonz li néna. Li lé bèrné. É li kroi ke sa va bien, koi. Néna in moun i kroi ke li lé bien. Kan li lé bèrné, bin, sa vé dir ke li lé pa la, li lé pa konsian, li la. Li lé antrin kroir ke ali, sa va. Mé lé pa vré. Parske o bout d'in moman, néna in afèr va fé konprann aou ke sa, sé pa la vi. La vi, sé viv ansanm, san dispit, dan la joi, dan la pé, dan lamitié, dan le partaz, é èt ouvèr. Rien pou se kashé. Rien a kashé. Rien a vouloir. Rien a prann. Zis èt la, ouvèr, avèk tout sak néna. Parske sak néna, sé sakré.